a schycel se sám. Vidíte se tak sám. Dneska budeme natáčet také video, volá se to abeceda. Ideme na to, ne? Plominky asi sa podiel. Teraz ideme na to. Teraz ideme a. Takže Takže i. Teraz me. Teraz pa. Teraz káčer. Šulinka. Pledeł. Polinka. Lista Sofia. Ona stále na počítači. Vidíte ju. Bož, ahoj. Ono je tak ticho. To si dáme ako pesničku. Dele Alio. Ona je plasa turčina. Víte? Jde na druhou hudbu. No, volá se to. Yes. Jestli ostry počítat máš 5 minut, Sofia, že by ho nesla nečo šleté. Vieš? Máš 5 minut. Máš vás tu. Má 9 minút, že by ho nešla nečo šleté. Vás, Sofia, dávaj, lebo ti dá fasku. Vás, 2, 3, 4. Buď ticho! Mariška voda taká, že sa tak už mýva. Sobí, buď ticho. Ide? Hej, sa šalovajú pesničky. Šijeme za vás. Minecraftová pesnička. Katy Perry. Šmola 3 a to je už všechno. Napíšte mi o komentářu. Dajte mi like. A napíšte mi o komentářu. Já se podučím. A Baša. Ta